Pemerintah Kota Banjarmasin dengan tegas tetap akan menertibkan kawasan pemukiman Pasar Batua, Jalan Veteran, Banjarmasin Timur, walaupun sebelumnya telah menerima surat sela dari Pengadilan Tata Usaha Negara terkait penolakan pembongkaran pemukiman Kampung Batuah. Namun surat tersebut kada akan menjadi kendala bagi pemerintah kota untuk melakukan penertiban. Pemerintah Kota Banjarmasin dengan tegas tetap akan menertibkan kawasan permukiman yang berada di kawasan Pasar Batuah, Jalan Veteran, Banjarmasin Timur, walaupun sebelumnya telah menerima surat sela dari Pengadilan Tata Usaha Negara terkait penolakan pembongkaran pemukiman Kampung Batuah tersebut. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV kamarian Kamis 16 Juni 2022 mengaku bila pemerintah kota menerima surat sela dari PTUN terkait penolakan penertiban oleh warga Pasar Batuah. Namun surat tersebut kada akan menjadi kendala bagi pemerintah kota untuk melakukan penertiban kawasan tersebut. Ibnu Sina pun menyatakan telah meminta Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman untuk secepatnya berkoordinasi dengan Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin terkait percepatan penertiban lahan pasar tradisional ini. Ibnu Sina memadahkan, bila pembongkaran bangunan di lahan milik pemerintah kota ini untuk sementara ditunda dari waktu nang sudah direncanakan 16 Juni 2022. Tapi penundaan tersebut hanya dilakukan dalam beberapa hari sambil melakukan pendekatan secara persuasif karena pemerintah kota sudah menyiapkan rumah susun Ganda Mahfirah di Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan untuk didiami warga. Sedangkan bagi pedagang, ujar Ibnu Sina, masih tetap bisa berjualan karena dipindahkan di pasar-pasar tradisional milik pemerintah kota atau di lapak nang telah disediakan di samping kantor Kelurahan Kuripan. Sela dari pengadilan yang menolak, ya kan, menolak permintaan dari kuasa hukum. Jadi berdasarkan itu kami sudah serahkan dengan ketua tim percepatan untuk pembangunan, yaitu Pak Sekda, untuk terus berkoordinasi dengan dinas Perdakin, termasuk juga dengan pihak-pihak yang nanti akan memintai untuk bisa melaksanakan pembersihan kawasan tersebut. Kira-kira kapan, Pak, pelaksanaan? Deadline-nya kan hari ini, tapi mungkin ada penundaan. Ada penundaan dalam mungkin 2-3 hari ini. Nanti secara teknis perlu diantisipasi. Syukur-syukur kita bisa melakukan pendekatan persuasif dengan masyarakat, warga, sehingga yang mau masuk ke rusun, silahkan didata, rusunnya sudah kita siapkan. Kemudian para pedagang yang mau pindah ke pasar-pasar yang ada di Kota Banjarmasin, baik terdekat yaitu Pasar Kuripan atau Pasar Pandu, itu difasilitasi angkutannya, kemudian sarana prasarana lainnya.